Bienvenidos un día más a nuestro canal. Hoy os voy a enseñar cómo grabar el sonido de la moto. Y en este caso además vamos a hacer una comparativa. Tengo un teléfono Android, esto es un Xiaomi Mi 10T. iPhone, este es el 13 Pro Max, a ver qué tal graba el audio. Y ya de una forma un poquito más profesional o semiprofesional, una grabadora de sonido, que la he usado para varios vídeos para grabar el sonido de las motos, así como también se le enchufa el micrófono y también da muy buen resultado. Así que nada, si quieres verlo, después de la intro, comenzamos. Bueno, pues investigando un poquito he encontrado un sitio que creo que es bueno para meter el cacharrito para grabar el sonido, ya que en su día probé en una mochila y se escuchaba bastante el tema del viento. Vamos a probar debajo del asiento. Creo que casi todas las motos tienen un hueco para documentación y tal, así que venga, pillamos llave. Por cierto, os mola mi llaverito, ¿no? Venga, quitamos asiento. La prueba será de la siguiente manera. Os voy a poner 3 clips de vídeo, cada uno con el audio grabado con un dispositivo diferente. Al final os desvelaré a quién corresponde cada grabación. Te reto a que durante el vídeo aciertes qué audio corresponde a cada dispositivo de grabación. Vamos a rutear un poquito de forma de curvas. Venga, pues comenzamos. Venga. Ya he ajustado un poquito. Si tenéis una GoPro, este cacharrito os va a venir de perlas, porque muchas veces apretando con la mano no queda bien. Como habéis visto, la cámara se ha caído y esto viene muy bien para dar un buen apretón. Otra cosita, siempre os recomiendo, si podéis ir a algún sitio, llevar algo de efectivo. Yo llevo aquí 10 eurillos por lo que pueda pasar. Atentos al final del vídeo, ya que al final esos 10 euros terminan desapareciendo. Cogemos llave. Ahora. Pues huele calentito, Huele un poco a mezcla entre goma caliente y motor. Mira que el tramo es cortito, Venga, preparados. Creo que es suficiente, ¿no? Al parecer esto no funciona. Os dejo una pequeña muestra de cómo se escucharía con la cámara Insta360 y con la GoPro con el micrófono del casco.
Bueno, trámite completado. Uf. No, creo que no he hablado nada, ¿verdad? Es que esta moto, cuando hay que ir un poquito así medio fuerte, bueno, fuerte, joder, un poquito más aplicado, es fisiquilla, ¿eh? Tienes que pelearte un poquito con ella. Y vamos a ver mira, la inclinación. El DTC yo sabía que me había saltado, ha saltado un poquito. Y frenos también le he dado un poquito de candela. La verdad que no suelo ir de esta forma, suelo ir bastante más relajado, con marchas más largas. Y bueno, antes de poneros los resultados de cada grabación, decidme en comentarios cuál creéis que es el mejor y a ver si podéis unir cada grabación con cada aparato. La primera grabación se hizo con el teléfono chino, con el Xiaomi Mi 10T, un teléfono que salió en el último trimestre del año 2020, y como podéis ver no ha dado muy mal resultado. Creo que estaréis de acuerdo conmigo en que esta segunda grabación ha sido la mejor. Ha recogido mejor el sonido y digamos que con menos ruido. En este caso se trataba del teléfono iPhone. Quizás el teléfono debería estar un poquito mejor envuelto en algún trapo o algo parecido, ya que parece que hay alguna pequeña vibración. Quizás el resultado de la tercera grabación ha sido lo que más me ha sorprendido. Pensé que la grabadora daría el mejor resultado, pero creo que al ser tan sensible ha terminado saturando el audio. No obstante, probaré otro día ajustando un poco mejor el tema de la sensibilidad. Unos minutos más tarde. Bueno, pues me he parado donde me suelo parar mucho a tomar una Coca-Colita fresquita. Y como no, ¿qué pasaba? Que me iba a quedar allá de puesta. Menos mal que estaba relativamente cerca y no ha volado. Sé que se han partido muchas ahí. No, mira que he intentado estar pendiente, pero la última vez se ha quedado. Así que nada, hemos tenido suerte. Devolvemos conexión. Por cierto, he vuelto a la zona de grabación del audio porque, como habéis visto, quedé puesta la llave, pero es que perdí un monedero. Lo puse encima de la moto y nada, el monedero y los 10 euritos que os dije que había que llevar de emergencia, pues cayó. A ver si tengo... No lo voy a encontrar. ¿Eso? ¡Hostia! Hostia, ¿qué está ahí? Hostia, que creo que es eso. Voy a dejar aquí todos los cacharros. Por eso suena un coche. A ver si me doy prisa. Míralo. Casi que está todo cerrado. Vamos a los 10 pavos. Ah. Bueno, pues nada, el que se lo ha encontrado, que los aproveche. Nada, lo han pillado porque estaba la cremallera cerrada. En su tiempo llevaba 20, creo que es mejor 10. Por si vuelve a pasar. Así que nada, espero que os haya gustado pasar este ratito conmigo. Dale al like si así ha sido. Suscríbete al canal si aún no lo has hecho. Y como ya sabes, como todo en esta vida, ante la duda, gas. Y a veces recojo aquí el teléfono, a veces aquí... Vale, tengo una marcha metida. Volvemos a arrancar. Y como ya sabes... Y como ya sabes... ¡Uf, qué calor! Chiquillo.